Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарнӑ май пиротехника туянма сӗнекен вырӑнсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Чылай чухне илӗртмӗш вут-ҫулӑм сутакансем лицензисӗр ӗҫлеҫҫӗ. Эппин, хӑрушсӑрлӑхшӑн явап тытмаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеве тухрӗ. Пиротехникӑна пасарта е урамра мар, ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянма юрать. Кун пирки йӗрке хуралҫисем час-часах асӑрхаттараҫҫӗ пулин те йӗркене пӑсакансем кашни ҫулах тупӑнаҫҫӗ. Интернетра йӳнӗрехпе туянакансем те шар курма пултараҫҫӗ. Фейерверксемпе усӑ курнӑ чухне йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Сутуҫӑсен продукци хӑрушсӑрлӑхӗ пирки пӗлтерекен документ пулсан ҫеҫ тавар туянма юрать. Пиротехника хатӗрӗсене сутас ӗҫе мӗнле йӗркеленине пӗлме йӗрке хуралҫисем час-часах тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Ку яваплӑха тӗп хула администрацийӗн предпринимательсемпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова та хӑй ҫине илнӗ. Хальхинче Шупашкарти Калинин районӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ вырӑнӗнче пулса курчӗ вӑл. Документсемпе паллашнӑ май продукци пирки ыйтса пӗлчӗ. Пиротехника хатӗрӗсене ал айне вырнаҫтарма юрамасть иккен. Ахальтен мар. Ҫакӑн йышши тавара туянакансем сӑнама ҫеҫ пултараҫҫӗ. Фейерверк мӗнле курӑннине пӗлес текенсем валли ятарлӑ экран вырнаҫтарнӑ. Сутуҫӑсем кунта кашни продукци пирки тӗплӗн каласа пама пултараҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗчӗк мар, тӑватҫӗртен те иртет. Хакӗсем те тӗрлӗрен, 15 тенкӗрен пуҫласа 50 000 таран. Фасиха Солдатова таварӑн пахалӑх сертификатне ыйтма именмелле мар тет. Кашни хатӗрӗн унпа мӗнле усӑ курмалли пирки инструкци пулмалла. Унсӑр пуҫне пиротехникӑна урамра туянма юраманнине палӑртрӗ. Нӳрӗк е хӗвел ҫути тавара юрӑхсӑра кӑларать. Пиротехника хатӗрӗсене 18 ҫула ҫитмен ачасене сутма юрамасть. Йӗрке пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Шупашкарта фейерверк ямашкӑн ятарлӑ вырӑнсем хатӗрленӗ. Сутмалли лапамсем те сахал мар. Пурӗ ал пилӗкҫӗрте туянма май пур. Кун пирки тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.